Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mora dujja Rohingya baf báiyain maa bóinain, ze zeddurot asó eddurot sói salamot asó bóli acá gorí. Aziya onorár muúntu ar mottor bídiyo mazé házir ói mor báiyain. Age hás gorí onorá ze báiyain de bídiyo yían faiba hámaka age bídiyo saibár fúañti dusára báiyaindor hañsé cíyar goríba. Aziya kessú onoráre ziyán néki añárar Arkanor ziyán néki Borma babote kessú hotá hoiyúm. Hás gorí onorá yíanolla bóli bídiyo gán cúruttu foijjonto las foijjonto fúniba. Ar dusára báiyaindor hañsé hámaka bídiyo gán cíyar goríba. Honnán hoilé mor báiyain, ziyán néki Arkan zobinor mazé Mog bagi, Mog terrorist zai zulumottu basibálla, iman basaibálla bóli hoiyóre, ziín néki Arkani ottóni koum, ziín néki Rohingya baf báiyain maa bóinain accíl. Kessú Bangladecór refugee kemot foóñiccé gái. Ar kessú baf báiyain maa bóinain janadde iman basaibálla. Ziyán néki Borma Rengum asé, Irrawaddy dháin asé, Pogó dháin asé, ze zagat néki musolman ókkol asé, zaga yíanor mazé bicí maa bóinaine jan basaibálla giyé hoódde yían onorá bicí neçe tola faiyó, bicí deikkó yó, bicí héndilla fúinno yó. Tóile hás gorí uán hoibálla saidde, ziín néki báiyain Rengum, Irrawaddy dháin, Pogó dháin mazé, Mandalay dháin zeçé néki giyé goi Arkanor zobinor maa bóinain, zagan yíanor mazé ki óiye de yían de onorá hoói faró. Éçe búsal giyé de yían de onorá zano de hotá. Bacca ókkol fáçi fáçi giyé goi. Endilla kuthá fati báñgi giyé goi. Zettór doulot ola insán óibou, zettór mazé zaga, otóni zagattú arekkán zagar mazé zaiyóre héstan loiyé hoilé, manúic íba dukkót fori giyé goi. Aró búsal giyé. Ehón Rengumor mazé ziín néki añárar Rohingya baf báiyain maa bóinain Arkanor ziín néki foóñiccé goi, itará ehón bicí musibotot asé, itará bicí hocthot asé, itará bicí dukkót asé. Tóile añí uán hoibálla saidde mor báiyain, Rohingya baf báiyain maa bóinain decór baáre edde bútore asé de iíne, endilla WhatsApp or gurupor mazé kessú endilla tulatuli goríyóre, alhamdulillah, onorá Filistinot foijjonto modot gorí faijjó de héndilla hodún baf báiyain. Ar Bangladecór mazé bicí dhoóñr dhoóñr hamor mazé onorá endilla modot goijjó de asé. Tóile iín kiyólla faijjó de? Allaye onorá rahmotor nozore saiyé de yíanolla. Onoráttu hók halali amodoni asé de yíanolla bóli onorá endilla mazé cámil óiye de. Ehón ziyán néki Rengumor mazé, ziín néki maa bóinain baf báiyain búsal zaiyóre kuthá haçi báñgi giyé goi, añárar Rohingya koum, ziín néki ehón háito loito hoctho far, zetaráttu néki bazar goitté thiañ foicá nái, zaga yíanor kessú onorá yadgiri goró na. Iín maa bóinain iínor kessú onorá yadgiri goró na. Óde yar age héndilla Filistinor mazé zendilla néki modot goijjíla, zaga bazaga héndilla zendilla néki dhoóñr dhoóñr ham ókkol goijjíla, zendilla thiañ foicá tuliyóre modot goijjíla, sailé onorá Arkanottú jan basaibálla bóli hoiyóre Borma Rengumor mazé hodún giyé de maa bóinain duk hoctho fadde, háito loite duk fadde, solite duk fadde, iínolla yé héndilla goríyóre, héndilla gurupor mazé modot ókkol, thiañ foicá tuliyóre, ze zeddúr faro héddúr onorá zaga yíanor mazé ekká gorí modot goró. Yían mogor añára tuáñrattú bicí báfe de hotá. Yar age héndilla social mediar mazé bicí guzoijjó de asé. Filistinor mazé duk far. Tóile Bangladecór zobinor mazé faní ban uiththé. Ziín néki añárar bukor mazé uzai loil, hítara hocthot foijjé, eén hoiyóre neçe neçe guzoijjó, héndilla modot goríbolla, aziya social mediar báiyain, onorá hás gorí, onorá yó, ziín néki Rengumor mazé búsal giyé, Bormar mazé ziyán néki búsal giyé, zetaráttu néki kuthá haçi báñgi giyé goi, zetaráttu néki ehón ottót háibolla taráttu soli foijjonto nái. Báiyain iínoré tuwai tuwaiyóre, Rengumor mazé konthafek goríyóre, zomfoti héndilla gurupor mazé 50 thiañ faibi, 100 thiañ faibi, 20 thiañ faibi, tulatuli goríyóre, uggúa emon goríyóre, Rengumor hári mazé yó héndilla musolman báiyain loi héndilla zugazug ói, ze zeddúr fare héddúr modot goró. Yían óiye de ek lombor mazé insaniyotor hotá. Insán hoilé báfa óibo de, aziya añára Yurufot, Malaysia, Saudi Arabor mazé añára foóñici gái, lekin añára aiccí de no, añáráre Allaye foóñsaiyé de. Allaye foóñsaiyé de, manúic uggúa zodi duk fadde ói tákile, gorib gonda maa bóinaindor héndilla hóbor loibolla buli hoiyóre, añáráre zaga yíanor mazé foóñsaiyé de. Añára e decór mazé cabaci goittó aiccí de no, billí ókkol zubaibolla aiccí de no, garí ókkol loibolla aiccí de no, mogor añára toufik dile loileyo, añárar maa boinain hodún ehón búsal giyé de, Rengumor mazé ziín niki hoctho far, itaráre kessú añára suk tuli sai, itaráre kessú añára modot goríba buli acá gorí. Ar ó Rohingya baf báiyain maa boinain, hás gorí e video gán hámaká dusara báinor hañsé share goró. Onorá share gorónor zoriya zodi e video gán faiba, faiba de zodi, héndilla zodi musolman báiyaindóttu, Rohingya baf báiyain maa boinaindóttu zodi muhábbot laiggé de ói tákile, koumolla zodi rehmot aiccé de ói tákile, onorá share gorónor zoriya zodi modotgar báiyaindór átot foriba de zodi modot goijjé de ói tákile, aññí óite one óite suwabot baki óiyum, Allattu suwab homi no. Hone honnán loi jonnotot zaiyum hoóni bábi. Goitté, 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 ekkán zodi kobul óiye de ói tákile, Allaye yían loi jonnotot di fari. Jonnotor acá loi onorá e video gán share goríba, jonnotor acá loi e maa boinaindór sukor faní fusí loiba buli acá gorí. Ar hotá zodi gollot óiye de ói tákile, onorá maf gorí diba. Ar añár hotá zodi bála laiggé de ói tákile, channel loi subscribe goríba, dusara báinor hañsé video gán share goríba, Allar hañsé ekkán tuli dua goríba no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.